Le testament d'un poète, de Frivolité, de Jean Brumaire, lu pour LibriVox.org. Le testament d'un poète. Tout ici-bas est éphémère, tout fuit qu'on croit le mieux tenir. L'avenir est une chimère, puisque demain tout peut finir. Donc, agissant avec prudence, quoique jeune, ici, librement, sain de corps, et d'esprit je pense, je viens faire mon testament. À chacun suivant ma manière, je veux distribuer son lot. Libre à lui, s'il peut lui déplaire, de le jeter ensuite à l'eau. Mais je parle en millionnaire quand mes dettes s'en vont criant. Mon trop honnête légataire se ruinerait en les payant. Or 4 pipes culottées, 2 porte-plumes, un rasoir, 500 rimes non éditées, je ne vois rien à mon avoir. Mes pipes, je les abandonne à mes 4 meilleurs amis, pensant à la main qui les donne, peut-être ils y verront du prix. Je lègue au nouveau locataire mes porte-plumes écornées, et mon rasoir à ma portière pour couper les poils de son nez. Mes vers, à mes amis encore, presque tous ils sont faits pour eux. Ils les diront devant l'amphore à la fin d'un souper joyeux. Pas un recoin que je ne sonde, et je ne vois rien au-delà. La plus belle fille du monde ne peut donner que ce qu'elle a. Pourtant, à celle que j'adore, je puis le jour de mon trépas léguer quelque autre chose encore, mon cœur, qui ne m'appartient pas. Je veux qu'elle l'ouvre rêveuse pour voir ce qu'il contient d'amour, pour voir la douleur qui le creuse depuis si longtemps nuit et jour. Je veux, témoin de mes alarmes, qu'elle y trouve gravé son nom, et dise en versant quelques larmes: il m'aimait bien, pauvre garçon. Fin de Le testament d'un poète, lu par Ezois, en Belgique, en janvier 2009. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Temps passé, de Frivolité, de Jean Brumaire, lu pour LibriVox.org. Temps passé. Quand tu me demandais, sage et d'autant plus belle, si je t'aimais vraiment, je te trouvais cruel d'oser ainsi douter de mon fervent amour. Quand tu me demandais si cet amour fidèle saurait alimenter une flamme éternelle, je répondais: toujours, toujours et sans retour. Quand tu me demandais, après qu'à ma constance l'amour eût à la fin donné sa récompense, si c'était bien toujours la même passion, ne trouvant pas de mots pour rendre ma pensée, je te tins plein d'émoi contre mon cœur pressé, ma réponse mourut dans un baiser profond. Quand tu me demandais après toute une année si, grâce au temps, la plante était enracinée, je te répondis oui, croyant te dire vrai, car je t'aimais encore plus qu'aucune autre femme, et j'éprouvais encore dans le fond de mon âme. Sample complete. Ready to continue?